بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъеда тӀаде бачӀараб РабигӀул-аввал моцӀ баракат бугеб. Жинда жаниб нилъеца нилъер хирияв авараг, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи вассалам, кӀодо гьавулеб. Гьев аварагасул хӀурматалъе гӀоло Аллагьас нилъер лъикӀал гӀамалал къабул гьарулеб, квешал гӀамалалдаса нилъ рикӀкӀад гьарулеб моцӀлъун Аллагьас гьабеги. ТӀаде-тӀадеялъул гьадин, РабигӀул-аввал моцӀги кӀодо гьабизе, аварагги кӀодо гьавизе Аллагьас нилъ киналго гӀумру халат гьавун чӀагоги хутӀаги. Аллагьас нилъ киналго гьаб заманаялъул питна-балагьалдасаги цӀунаги, нилъги, нилъер устарзабиги, рокьарал, гьезие рокьаралги. Гьанже мажлис бачине дида тӀакъам буго. Цинги нилъеца вагӀза гьабизе рагӀи кьун, гьоркьоб назму рекӀине, хадуб вагӀза гьабизе гьединан бачина къагӀидаялъ. Нилъеца тӀоцебе рагӀи ХӀамашид рекьулев. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъер мажлис къабулалъунги гьабеги. Нилъер цере гьарун аралщинал мунагьазе кафаралъунги гьабеги, къабулги гьабун, Аллагьас нилъее бищун хӀажатаб къоялъ батулелъунги гьабеги. Аллагьасе рецц буго, нилъ гьадин данде гьарурал, данде гьаризе, нилъее данделъизе, авараг рехсезе, гьесул бицине нилъее гьадин ихтиярги кьураб, заманги щвараб. Гьанже заманалъул нилъер гӀумруялда жаниб нилъее бищунго гьаб дуниялалда багьа бугеб жо заман бугелъул. Гьанже заманалъул бокьухъе биччан тун, бокьухъе ине тун бусурманчиясе рекъараб букӀунарелъул. Щивав бусурманчиясул букӀине ккола жиндир къоялъул гӀунцӀараб заман, жиндица гьеб заманалда жаниб бихьизабураб, жиндие дуниялалъулги ахираталъулги пайда бугебщинаб жо, щолеб жо жаниб гьабураб. Гьанже хасго гьаб РабигӀул-аввал тӀаде бачӀиндал, аварагасул моцӀилан нилъеца гьалда цӀарги тедал, гьанже нилъедагоги, нилъер агьлу-хъизамалдаги, лъималаздаги, киназдаго нилъее рес бугебщинаб, квер гӀунтӀулевщинав чиги, нилъеца цо дагьабго къадаралъ аварагасул гӀумруялъул, аварагасул рукӀа-рахъиналъул, гъосул хьвада-чӀвадиялъул гъолдехун буссинабизе, ай, гъолги данде ракӀарун, цо гьитӀинаб бугониги дарс гӀадинаб жоги гьабун, нилъего аварагасдехун рокьи цӀикӀкӀунеб жо гьабизе. ГьечӀунани, мисалалъе, гьаб моцӀги, цебе моцӀ араб гӀадин, цоцазда хадуцун унеб къоялги, анкьалги, моцӀги уна нилъее, нилъеца жакъаго цо дагьабго нилъего квердеги росун, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀумруялъул лъазабизе нилъедаго, нилъеца тӀаде босанани гурого. ГьечӀунани гьабсагӀат нилъ цо аварагасул гӀумруялъул хӀакъикъаталда гъорлъе раккун суалалги кьун цӀехолезе лъугьанани, нилъеда лъалеб жо тӀаса-масаго гурого батуларо. Нилъеца кӀалалъ авараг вокьулинги абун, гьанже гъосул гӀумруялъул хӀакъалъулъ жо нилъер лъималазда, цо дов UFC-ялда дова гьанив вагъулев рагъухъанасул гӀумруялъул хӀакъалъулъ гӀан жоги лъачӀого, нилъерго аварагги тун, гьедин нилъерго наслуги агьлу-хъизанги тун рукӀин нилъее рекъараб букӀинаро. Гьелъ нилъ МухӀаммад аварагасул умматилан нилъер претензия батанани ругилан абун, нилъеца гьеб жо гьабизе ккела, диналъул вацал. Нилъедагоги балагье, кигӀан чиясда кигӀан къадаралъ нилъеда авараг лъалев вугев. Гьединго кигӀан къадаралъ нилъеда квеш букӀунеб бугеб аварагасул гӀумру лъачӀого, аварагасул гъосул суннат, хӀакъикъаталда кинаб-кинабго, кинабниги суннаталде щун, бажаричӀониги бажарараб жо гьабизе жигар бахъичӀого суннат борчӀун иялдасан кигӀан къадаралъ ракӀ бухӀи бугеб нилъер. Гьединго аварагасул, мисалалъе, жакъа зухӀадул как бачӀого хутӀарав чи ватани, мисалалъ, аварагасул лъикӀаб суннат буго, гьеб ракӀалда хъатӀун бугищ нилъеда, бухӀун бугищ? Цо дагьабго дуниялалъул боцӀи-мал тӀаса анани нилъехъа, чвантиниса бутун батананиги, бикъун батананиги, гьеб нилъеда рекӀеда къалеб куц, щивав чияс пикру гьабе, гьеб буго жакъа нилъерго ахираталъул рахъги, аварагасдасанги нилъерго гьарулеб, устазабазулги нилъерго гьарулеб вирдалдасанги, гьелдасанги нилъее гьаб дуниялалъул рахъ гьалъ цӀикӀкӀун бакӀ нилъер рекӀелъ ккун букӀиналъула гӀаламат буго. Нилъецани кӀалалъ бокьараб жо бицина, жаниги ваккун щивав чияс жиндихъго жиндирго ревизия гьабе. Жиндирго къо гӀунцӀи гӀадада унареб хӀалалда, гьеб заман нилъеца дуниялалъул гьабгощинаб къваригӀел заманги хвезабун, араб заман, цо къо пуланалъун бугеб къоялъ дуниялалъул боцӀи бакӀарулагоха, дуниялалъул боцӀи къваригӀанани, хӀажалъанани, нилъехъ кодоб жоги батуларо. Ригьин гьабизе кканани батӀалъи гьечӀо, гьединго хвел букъизе ккананиги батӀалъи гьечӀо, цо унтиялъулъ ккананиги батӀалъи гьечӀого, нилъ чвантине раккани жого батуларо, нилъ гьебмехалъ цо бугеб бечедав чиясул кӀалтӀе ине ккола гьарун кьейин абун. Гьадин тӀа заманги хвезабун, хадубги лъугьун балагьараб мехалъ батичӀеб дуниял магӀиша нилъеца гьабичӀого тараб ахираталда данде ккун, ахираталъул нилъеда щиб батилеб? ГӀадамасда цебеса нахъаса бицараб рагӀиялъе цо, рагӀиялъе гӀоло нилъехъаса 70 къабулаб какги анани босун. Нилъ бищунго дарман къотӀараб чара бухӀараб хӀалалде ккезе руго, нилъеца жакъаго нилъего ревизияги гьабун, нилъерго хӀал нухда бачинчӀонани. Аллагьас нилъее насиб гьабеги, гьав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакъикъаталда вокьи. Дов Абу Бакар асхӀабасе гӀадин, ГӀумар асхӀабасе гӀадин, ГӀали асхӀабасе гӀадин, ГӀусман асхӀабасе гӀадин. Дов хӀакъикъаталдаги балагьеха, вокьулев чи кин вукӀунев вугев ГӀумар асхӀаб, авараг хванин бицараб мехалъ бахъун хвалчего лъугьарав, жиндица гьев хванин абулев чи чӀвазе вугин абун. ГӀусман асхӀабасухъ балагье, кӀал-мацӀ къотӀун хутӀарав, гӀадамаз ккун дове гьанив вачун гурого, вилълъун бажарулареб хӀалде ккарав, хӀакъикъаталда жиндие вокьулев чи дуниялалдасан индал. Гьединаб хӀал, гьеб хӀакъикъаталда Аллагьасул лагъасе щолеб хӀал буго, гьеб нилъеца тӀалаб гьабунани. Аллагьас нилъее насиб гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Дида тӀакъараб вагӀза букӀана хӀалал-хӀарамалъул бицунеха. Аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, абун буго: «الحلال بين والحرام بين، وبين ذلك أمور مشتبهات». ХӀалалаб жо баянаб буго, Къуръаналъ, хӀадисалъ баян гьабун буго хӀалалаб жо. ХӀарамаб жоги гьединго баян гьабун буго, гьебго Къуръан-хӀадисалъ. Гьелъул щибниги щаклъи гьечӀин, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, щаклъи бугеб жо щиб бугеб? Щаклъи бугеб жо аварагас рехсолеб буго, гьеб кӀиялдаго гьоркьоб, хӀалал-хӀарамалда гьоркьоб буго, أمور مشتبهات, сомнительный, щаклъи бугел ишал, لا يدري كثير من الناس, гӀемерисел гӀадамазда жал лъаларел, أمن الحلال هي أم من الحرام, хӀарамабдай буго, хӀалалабдай буго абун. Гьеле гьеб буго нилъеца хал гьабизе кколеб жоги. Хадуги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, щив чи вугонаниги жинца гьеб сомнительный, щаклъи бугеб, гьеб жо тарав, хӀалал-хӀарам, хӀалал батизеги рес бугеб, хӀарам батизеги рес бугеб жо, гьев чи вуго жиндирго дин цӀунарав чи. Дин буго рекӀелъ букӀунеб жо. Гьев чи вуго дин цӀунарав чи. Хадуги абулеб буго, жиндирго честь цӀунарав чиги вуго гьев гӀадамал жинда гаргадиялдаса. Щив чи вугонаниги, жинца доб сомнительный жоялда гъоркье лъугьун, сомнительный жо жинца хӀалтӀизабун, щаклъи бугеб жо. Гьев чи вуго, гьев чи хӀарамалде ккезе гӀагарлъула, ай, хӀарамалде ккезе рес буго гьев. Доб цӀунараб бакӀалда мегъалда сверун рехьлъи балев чи, боцӀи хьихьулев чи, доб магъитлъе ккезе рес бугеб гӀадинан, доб сомнительный жо, ай, хӀалал букӀине рес бугеб жоялда гӀемер, гьелда гъорлъ вугев чи, доб хӀарамалде ккезе рес бугилаха. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, нуж гӀенеккейила, кинавниги ханасе цӀунараб бакӀ букӀуна. Кинавниги ханасе цӀунараб бакӀ букӀуна. Ай, цо чиядаса цӀунараб бакӀ. Гьеб цӀунараб бакӀ, Аллагьасул цӀунараб бакӀ, гьеб жо кколила Аллагьас хӀарам гьабураб жалха. Цинги гьеб хӀарам гьабураб жо, аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, баян гьабун бугелъул, хӀарамалде ккезе рес бугеб жо буго нилъеца гьабсагӀат цо дагьаб бакӀ-бахъи гьабизе бугеб жо. Гьанже гъоб щай гьабизе кколеб гъоб? Имам Гъазалияс хъвалеб буго гьелъул хӀакъалъулъ. ХӀарамаб жо, яги хӀарамаб батизе рес бугеб, щаклъи бугеб жо, гьеб жоялъ нилъер ракӀалда ракӀ бецӀлъизабула. Ай, ракӀ бецӀлъизабураб жоялъул магӀна ккола Аллагьасул нур, Аллагьасул нур, аварагас, устарзабаз цебеса цебе кьун бачӀунеб бугеб, нилъ гьезухъеги ун, нилъеца гьезухъе устарзабазухъа тӀалаб гьабулеб бугеб нур, нилъер ракӀ гвангъиялъе бугеб, нилъеда Аллагьасул дин бичӀчӀиялъеги, Аллагь вокьи, авараг лъеялъе бугеб гьеб нур, гьеб нур нилъер рекӀелъе биччаларо гьеб хӀарамаб жоялъ яги гьеб сомнительный жоялъ, нилъеца гьеб хӀалтӀизабунаниха, абулеб буго имам Гъазалияс. Щайгъун, щайгурого, нилъеда жаниб щаклъи букӀунелъул, ай чӀван къотӀараб хӀалалаб жо гьабулеб мехалъги, сомнительный жо гьабулеб мехалъги. Чиясул цого хӀалалъ гьабулароха чияс. Ай, хӀалалаб жо гьабулеб мехалъ чиясул ракӀчӀей букӀуна, жинца гьаб хӀалал гьабулеб жо уверенный хӀалалъ вукӀунаго. Щаклъи бугеб яги хӀарамаб жо гьабулеб мехалъ уверенный вукӀунаро. Мисалалъе, жиндирго чӀужуялда аскӀове жиндирго рокъове унев чи уверенный уна жиндирго рокъове. Амма жив жанив аскӀов ине бегьуларей гӀаданалда аскӀов инев чияс гӀемераб цӀодорлъиги гьабула, хӀинкъизе хӀинкъун унаго, тӀаде чи вачӀинадайинги хӀинкъун вукӀунаго. Гьагъале гъоб пишаялъго гъосда жаниб бугеб ракӀалъго бицунеб буго гъосда гъоб жо бегьулареб жо букӀин. Хадубги имам Гъазалияс хъвалеб буго, доб хӀарамаб жо яги сомнительный жо хӀалтӀизабунани, цинги гьеб жоялъ, мисалалъейилаха, чияс жиндирго чӀужуялда жимагӀ гьабунани, цоги гӀадан йигинлъанги ккунха. Гьасда жиндирго чӀужу йикӀин лъалей гьечӀо, хӀакъикъаталда гьав жиндирго чӀужуялда аскӀов вуго. Амма гьасда гьай гӀадан ккун йиго, чияр гӀадан йигин, цоги гӀадан йигин. Гьеб жоги гьев чиясул ракӀ бецӀлъиялъе хӀалтӀулила хъвалеб буго имам Гъазалияс, гьесул ракӀ бецӀ гьабула гьеб пишаялъ, гьесул жиндирго чӀужу ятананиги жимагӀ гьабурай гӀадан, щай гъосул ракӀчӀиялда, игӀтикъадалда ракӀалда жаниб букӀана гъосда гъой чияр гӀадан йигила абураб жо. Амма хӀакъикъаталда жиндирго чӀужу ятананиги гъосие гъолъул мунагь букӀуна. Щай? Гъосул ният, къасд, гъосул игӀтикъад букӀана гъой чияр гӀадан йигилавун. Гьединго цоги-цогидал жалазулъги хӀалтӀулеб жо бугила хъвалеб буго имам Гъазалияс гьеб правилаха. Гьединго хӀалалаб жоялъулги букӀуна гьагъабго реакцияги, гьагъабго цинги асарги ракӀалъ, ракӀалда нур базабиялъ. Нилъеца хӀалалаб бацӀцӀадаб жоялда тӀачӀи гьабунани, инсанасул ракӀалда нур базабула гьелъ. Мисалалъе, хадубги имам Гъазалияс абулеб буго: «Дуда амру гьабун гьечӀо, بأن تصلي وثوبك طاهر». Дур парталги бацӀцӀад букӀун байин дуца какилан гуро дуда абун бугеб. Дуда байин абун буго как, وأنت تعتقد أنه طاهر. Доб дуца балеб как, дуда тӀад ретӀараб ретӀел бацӀцӀадаб букӀиналда дур ракӀги чӀун байилан абулеб буго. БацӀцӀадго гьечӀони инсанасул ракӀ чӀоларелъул. Амма, мисалалъе, чиясда хъублъи бахун буго. Амма дида лъалеб гьечӀо, дир ретӀелалда хъублъи букӀин дица как балеб буго, дир ракӀ чӀун буго, дир ретӀел бацӀцӀадаб бугилавун. Гьанже гъоб дир ретӀел хӀакъикъаталда бацӀцӀадаб батичӀонаниги, дие гъоб бараб какалъул кириги буго, Аллагьас цебе дие гъолъул кӀал гьикъиги гьечӀо, щайилан абунани, дир ракӀ чӀун букӀана гъоб как дица бацӀцӀадго балеб бугилавунха. Гъодинго какичуриялъ. Какичуриги гьечӀого балеб буго чияс как. Гъосул ракӀ чӀун буго какичурун вугилавун, гъосул как малъула Аллагьасда аскӀоб. Гьанже гъолъулги буго лъазе кколеб момент. Туалеталдеги ун, хадуб, чиясда лъачӀунани жинца каке чуранадай чуричӀодайилавун. Дица туалеталда ун хадуб каке чурун букӀанадай букӀичӀодайил абун щаклъанани, как бан хадуб. Гъос гъоб как цӀидасан базе ккола какие чурун. Щай хӀукму гьабула нилъер мухӀканаб жоялда тӀадха. Щиб мухӀканаб жо? МухӀканаб жо буго мун туалеталда ун вукӀаралъ. Туалеталдеги ун мун тӀадвуссун дуца каке чурун букӀанадай букӀичӀодайил авра щаклъи буго. Якъинаб жо буго каке чурун биххун букӀаралъ. Гъо чияс как цӀидасан базе ккола. Хадусеб суал буго, каке чурун букӀана, чураралъе лъалеб буго. Биххун букӀанадай букӀичӀодайил авра щаклъи буго, гъоб щаклъиялъ къварилъи гьабуларо какалъ. Гъос гъоб как цӀидасан базе кколаро, щайилан абунани каке чурун букӀаралъе мухӀканлъи буго, тӀаде бачӀараб жо щаклъи буго, щаклъиялъ мухӀканлъи хвезабуларо. Цинги аварагасги, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи вассалам, хьиталги ретӀун балеб букӀана как. Какил бакьулъ, какда гьоркьоб, Жабраил малаикас аварагасде, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи вассалам, бицана, дур хьитазда чороклъи бугилавун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, какилъго хьита рахъана, цинги гъос гъоб как цӀидасанги бачӀо. Гъос гъоб как цӀидасан бачӀо. Гьанже гъол асхӀабзабацаги рахъана, хадур нахъа ругел асхӀабзабацаги хьита рахъана, аварагас гъозда гьикъана, нужеца щай рахъарайилавун, дуцаги рахъеда рахъалилавуна. Жинцани хъублъи букӀин лъараб мехалъ рахъанилавуна, нужеца рахъизе кколароанин. Гьанже гъоб хьиталги ретӀун бегьулищин как базейилавун рукӀунелъ, бегьула как базе рацӀцӀада ругонани. Цинги хъуба ругони бегьуларо. Гьанже гьеб суалалъул, мисалалъе, гъоб щаклъи кканани чиясул рацӀцӀалъи букӀанадай букӀичӀодайилавунха. Мисалалъе, доб жиндир ретӀелалда хъублъи бугодай гьечӀодай, цинги вацӀцӀадго вугодай гьечӀодай, каке чурун бугодай гьечӀодайилавунха, каке чурун букӀарай лъалеб буго, биххун букӀанадай букӀичӀодай щакдарилев вуго чи. Цинги гъов чияс как цӀидасан базе кколеб буго гъос. Щай гъоб базе кколаро гъоб хӀакъикъаталда. Амма гьав чиясул ракӀчӀолей гьечӀелъул инца гъоб вацӀцӀадго банин абураб жоялда. Цинги гьединал чагӀазул хӀакъалъулъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб диналъул жо, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинца къвакӀизабичӀеб жо, къвакӀизабулел чагӀи гьалаклъанин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Ай, захӀмат гьабулел чагӀиха. ЗахӀмат гьабулел чагӀи кутакалда какун вуго. Цинги диналъул жо захӀмат гьабизе бегьуларо, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бигьалъи гьабураб жо нилъер захӀмат гьабизе бегьуларо. Гьанже нилъеца назмуги рекӀине, хадуб вагӀзаги гьабизе хӀажияс ракьулев. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Бисмиллагьан абун, алхӀамду рехсон, АхӀмадил хӀад цӀунун цӀализин калам. ЦӀакъаб салат битӀун ТӀагьа вохизе, хираб агьлуялъе кьун тезин салам. Кьергьаналъулъ бицун, биценги гьабун, гьесул камиллъаби кагътида лъезин, кинабго кайфият, каримил сифат, кинасдаго лъазе лъезин гӀибарат. ГӀашикъаз гьекъолеб гьуинаб замзам, загьир гьабун тезин гьекъон къеч хьвазе. Хьул лъураз кваналеб камилабщинаб китбат гьабун тезин кванан гӀорцӀизе. Киналго амлаказ икрамги гьавун, гьоболлъухъ ахӀарав тӀайбаталъул хан. ТӀолго русулазул суратги бахъун, самаъ тун къокъарав къадру тӀокӀавас. Къадирас жиндаго аскӀовги ахӀун, АхӀмадан цӀарги кьун цӀунарав Расул, рисалат, нубуват кодобеги кьун, кинабго бикьизе витӀарав ТӀагьа. ТӀолго умматалъе аманат босун, арлалде вачӀарав чӀухӀарав ХӀабиб. ЧӀечӀого битӀизин ТӀагьаде салат, сиратӀала тӀасан тӀурун рилълъине. Салат-салам лъеги аварагасда, гьесул агьлуялда, асхӀабзабазда. ЧӀагояб халкъалъе хабар бицине, Халикъас тӀадкъарав къурайшиявас. Къавмалъе сайгъалъун салатги босун, самаъ тун ракьалде рещтӀарав Расул. Рафрафан тах бачӀун чӀового живго, Жаббарас ахӀарав ХӀабиб МухӀаммад. ХӀикматал рихьидал рохелалъ мехтун хирав Сиддикъ вачӀун вегьарав гьади. Гьесул умматилан тун ругелъул нилъ, тезин салат битӀун ТӀагьа вохизе, салат-салам лъеги аварагасда, гьесул агьлуялда, асхӀабзабазда. ТӀулалда, каранда коралги роркьун, кариман угьдидал алжанул буракъ. Гьесул мурад тӀубан тӀадеги вахун, Аллагьгун кӀалъарав кӀудияв АхӀмад. АскӀов амин гьечӀеб гьаваги борлъун, БетӀергьан вихьарав хьул лъолев валад. Лъиего рахӀмалъун РахӀманас витӀун, тӀолабго халкъалъе хайир щварав хан. ШафагӀат гьабизе ихтиярги кьун, уммат алжаналде ахӀулев АхӀмад. Аллагьас нилъее сагъалъун кьедал, салат-салам битӀун рази гьавизин. Салат-салам лъеги аварагасда, гьесул агьлуялда, асхӀабзабазда. Дида тӀадкъараб темалдасан букӀана дагьа-макъаб цо вацлъиялъул, бусурбабазда гьоркьоб дагьа-макъаб гьелъул бицинилавун. Нилъеда бицананиги бицунего букӀунеб, гьоркьоб букӀунареб. Гьебмехалъ, чиясда аскӀоб, хур-хералда аскӀобе ккананиги, магӀишат-яшавалда аскӀоб ккананиги, машинаялда аскӀоб, нухалда аскӀоб батӀалъи гьечӀо, кканани батулареб жо буго вацлъи, бугонаниги гьелъул дагьа-макъаб гьелъул бицина. Нилъеда киназдаго лъалеб жо буго, гӀемераб бицунеб рагӀарабги буго Аллагьасул калам, Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Иннамал муъминуна ихва» абураб, хӀакълъунго гьел муъминзаби рацал ругелгойила. Хадубги Аллагьас цогидал аяталда жаниб абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Инналлазина аману ва гӀамилу ссалихӀати саяжгӀалу лагьумур рахӀману вудда». Гьелъулъги нилъеда бихьулеб буго, Аллагьас гьеб калмалда жаниб абулеб буго, хӀакълъунго иман лъурал гӀадамалила ва жидеца лъикӀаб гӀамалги гьабурал, цохӀо иман лъиялда гӀи гьабулеб гьечӀо. «Аманту биллагьи ва малаикатигьи ва кутубигьи» абун, Аллагьасдаги божула, тӀухьдуздаги божула абун гӀи гьабулеб гьечӀо, «ва гӀамилу ссалихӀати», лъикӀаб гӀамалги гьабизе кколеб буго. ЛъикӀаб гӀамал гьабураб мехалъ абулеб Аллагьас, гьеб мехалъ жинца гьезда гьоркьоб рокьи гьабизе бугила. Нилъер рокьи гьоркьоб букӀине кканани, лъикӀаб гӀамал букӀине кколеб буго чиясул. Чанги чияс абула, дун кутакалда лъикӀав чи вугила, дир ракӀ лъикӀав чи вугилан цони как ккибаларо. Гьебмехалъ цони кӀалги кколаро, амма жиндир ракӀ лъикӀав чи вугила живил абула. Гьев чиясул ракӀалъ щиб кьела как ккибачӀун кӀалги кквечӀунани? Нилъеда гьеб жо битӀун бичӀчӀизе кколеб буго. Чиясул гӀамал чорхолъ гьечӀунани, кӀиго диналъул вац рачӀамун дие вокьизе абун, чи гьоркьор рокьулъ лъугьун гьечӀо. Я дару гьекъон лъугьун гьечӀо, я рокьизе ният гьабун лъугьун гьечӀо. Гьоркьоб лъикӀаб гӀамал букӀине кколеб буго бихьизе гьабураб. Аварагасул хӀадис, гӀалайгьиссалату вассаламасул: «Ал-муслиму гӀалал муслими хӀарамун», бусурбанчи бусурбанчиясе хӀарамав вугила. Масала, кина хӀарамав вугев? Бусурбанчи бусурбанчиясе. «ХӀарамун дамугьу ва хӀарамун малугьу, хӀарамун гӀирдугьу». Гьесул биги хӀарамаб буго бусурбанчиясул гӀодобе тӀезе бусурбанчиясе, гьесул боцӀи-панз, гьебги хӀарамаб буго, цӀеялдагӀан хъвазе бегьуларо, гьесул честь, къадру-къимат хвезавизеги бегьуларо. Гьевги гьесул гьелдаги хъвазе бегьуларо. Нилъеда бихьула жакъасеб къоялъ жив цоги-цоги росабалъ букӀунеб жоха, нижер дова гӀеведе бугев, жив гьани коренной население гьани житавун вукӀарав чи вуго дун, мун цоги росулъ вачӀарав чи вуго абунги, нилъер цояс-цояс тӀад чӀухӀи бихьизавулеб чанги батӀи-батӀи метод букӀуна. Нилъеца бусурбанчиясул бусурбанлъиялъул хӀурмат гьабизе кколеб буго, гьеб жо хӀарамлъулеб буго чияс. Хадубги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда хӀажатул вадагӀалда гьабураб ахирисеб кӀалъаялдасан буго. ХӀакълъунго нужеда лъай, ле гӀадамал, «Инна димаакум ва амвалакум ва агӀрадакум гӀалайкум хӀарамун», нужер боцӀи, нужер би цоцазе, нужер честал къадру-къимат хвезе гьабизе чиясе гьеб нужее хӀарамалъула. Гьеб жо хӀарамаб буго, нужее гьеб жо бегьуларо. Хадубги аварагас абулеб буго: «Иннакум саталкъавна раббакум», нуж дагьаб нахъ Аллагьас дандчӀвазе вуго щивав чи хвезеги хун, «фаясъалукум гӀан агӀмаликум», нужер гӀамалалдасан нужее цӀехезеги бугила. Хадубги ахиралда аварагас абулеб буго: «Нужеца зулмуги гьабуге диналъул вацасда, мадугьаласда, къолесда зулмуги гьабуге, нужедаги зулму гьабуларила». ШагӀранияс хъвалеб бугила, къуддиса сирругьуяс, устарасухъе кӀиго мурид вачӀараб мехалъ, устарас гъозда гьикъилила. Гьеб мехалъ жинда зулму гьавурав вачӀарав цоявги жинца зулму гьавурав кӀиявги вачӀанани, устарас дозда гьикъилила: «Дуда зулму гьабизе, гьав диналъул вацас дуда зулму гьабизе кканани, дур щиб мунагь-гӀайги ккун букӀараб?» Гьикъила гъов чиясда, гьасда гьикъилила: «Дуца дур диналъул вацас зулму щай гьабураб?» – абун. Гьедин нилъеца щибниги нилъер гӀамал гьечӀого, Нилъер гъолъе мустахӀикълъичӀого, нилъеда зулму цоги чиясе букӀунеб гьечӀо. Хадубги аварагас добго хӀажатул вадагӀалда, ахирисеб хӀежалда гьавураб кӀалъаялда абулеб буго: «Иннамал муъминуна ихва», хӀакълъунго диналъул вацал муъминзаби, иман лъурал гӀадамал гьел вацал ругила. «Ла яхӀиллу ли имриин малу ахихи илла ма агӀтагьу гӀан тӀибин нафси мингьу». Цониги бусурбанчиясе хӀалаллъуларо цогидав вацасул боцӀи, жиндица бацӀцӀадаб ракӀалъ кьун гурого, гьалъул хӀалаллъи кьезе батила, хӀалаллъи букӀине батила абун, чиясул боцӀи босизе бегьуларо. Нилъеца чан гьеб босун, нухда батараги босула, гьеб мехалъ цо бакӀалда къелъ бегизан батараги босула, нилъее гьеб жоялъул ракӀ бацӀцӀадаб кьун гурого хӀалаллъи букӀунеб гьечӀо. Аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, хадубги: «Фала таржигӀунна багӀди куффаран ядрибу багӀзукум рикъаба багӀзин», нуж дун дуниялалдаса унила абун куфруялде нахъруссунге нуж, цояс цоязе хвалченги бахъун, гьел гарбал къотӀулеллъун, данде рагъизе уналлъун нуж рахъунгейила. Данде рагъизе уналлъун нуж рахъунгейила. Гьеб буго нилъее аварагас ахирисеб хӀажатул вадагӀалда гьавураб вагӀзаялдасан дагьаб-макъабго бутӀа. Гьеб гьоркьоб вацлъи кинаб букӀараб абунани, асхӀабзабазул гьелъиеги цо кӀиго мисал бачина. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, ва Абу Бакр асхӀабасулги. ТӀоцебесеб иргаялда авараг жив чӀаго вугеб заман буго гьаб. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гӀарз бахъулеб буго аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, гьав Абу Бакр асхӀабас данде ккараб мехалъ, жиндие салам кьолеб гьечӀила жиндица кьезегӀан тун гурого, жинца кьун гурого, данде кканани гьас салам кьолеб гьечӀила жиндие. Цинги ахӀулев Абу Бакр, радияллагьу гӀангьу. Досда гьикъулеб буго, дуца, Абу Бакр, щай дуца ГӀумар асхӀабасе салам кьолареб, гьас кьезегӀан тун гурого абун. Дос абулеб буго, жинда рагӀанила Бичасул авараг дуца абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, щивав чи вугониги данде чӀвараб мехалъ диналъул вацасе салам кьей байбихьун, гьев чиясе Аллагьас алжаналъул хъала базе буго абун. Жиндие бокьун бугила доб хъала, доб рукъ гьав ГӀумар асхӀабасе букӀине абун, гьеб мехалъ ГӀумар асхӀаб гӀоданила, радияллагьу гӀангьу. Ай, гьададин жиндасаго доб кири, цохӀо салам кьеялдалъун жинда босизе кӀолеб кири, жиндасаго цевесев вокьулев вукӀун ГӀумар асхӀабас толеб букӀун буго Абу Бакр асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Ва гьединго цогидаб мажлисалда Абу Бакр асхӀабги хун, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀаб халифалъун вугеб заманаялъ, ГӀумар асхӀабги гӀодов чӀун, цере асхӀабзабиги гӀемер гӀодов чӀараб бакӀалда ГӀумар асхӀабас гьикъулеб буго, радияллагьу гӀангьуясда: «Дуе щибила, ГӀумар асхӀаб, букӀине бокьилеб жакъа бищунги дуниялалъул рокъов? Щибила дуе букӀине бокьилеб жакъа гьаб кинабниги бугебщинаб жоялъул, чан кӀалагӀ бахъизе бокьилеб, бусурбабазул чан хӀукумат бахъизе бокьилеб, щибила дуе бокьилеб?» Дос абулеб буго: «Валлагьи, жиндие бокьила гьаб бакӀалда цадахъ цере гӀодов чӀаралщинал чагӀи Абу Бакр асхӀабалъун рукӀине. Абу Бакр асхӀаб вихьизе, гьев тӀаде вахъине бокьулеб буго, жинда бищунги бокьулеб жо гьеб бугила». Гьелъ нилъеда бихьулеб буго гъозул цоцазе рокьи кинаб букӀараб авараг хун хадусаги, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Нилъеда цоги гьеб мехалъ гӀемер рикӀкӀад инчӀонаниги, гьандихъ данделъи къоялъ нилъеда бицана дол чӀахӀиял чагӀазул гьоркьоб букӀараб гьуинлъиялъул АхӀмад афандияс, къуддиса сирругьуяс. ГӀабдулхӀамид афанди, къуддиса сирругьу, жив ватанила. Жинда гъов ватун вуго, ГӀахьалчӀиса кӀудиясда, къуддиса сирругьу, унев, мугъалда жиндир къай-матихӀги къан, тӀасан магӀардаса сверун, кивила дир устар ине вугев, ине вугила ХӀумад афандиясул лъималазухъе, лъимал довги хун хадуса рехун тун, тӀалаб-багъаз гьечӀого гӀадин хутӀун вугила жиндихъа, досухъ, дозухъ лъималазе, гьеб мехалъ сайгъаталги дозе ваккизе довухъ ине вугила жив. Дов мегӀералъул рагӀалде щвезегӀан хадув ГӀахьалчӀиса кӀудиявги витанила, къуддиса сирругьу, довги дован магӀардаса гъоркье тӀовитӀун, живги нахъвуссанила бицунеб буго ГӀахьалчӀиса кӀудияс. Нилъее бихьулеб буго, нилъер дол ресел ругел рухӀиял гӀадамазул кинаб гьоркьоб цоцазе рокьи бугеб, вацлъи бугеб. Ва жакъасеб къоялъги бугел устарзабазул АхӀмад афандиявги, къуддиса сирругьу, гьединго ГӀабдулжалил афанди, къуддиса сирругьу. Гьезул цоцазе рокьи кинаб бугеб, жакъа нилъеца муридзабаца цо-цо кӀал-кквеялъул масъала бугонаниги цогидаб жоялдасан кӀиго устарасда гьоркьоб батӀи-батӀияб жо бицунелъун чӀезабизе хӀаракат бахъула. Амма гьеб жидецаго абураб жо буго кин гьеб? АхӀмад афандияс абунила, къуддиса сирругьуяс, нужеда бихьизе бокьилаан жиндир ракӀ къватӀибе бахъун, гьеб ракӀ хъалхун жаниб ракканиги, гьелда жаниб гьечӀоха ГӀабдулжалил афанди вокьи гурого батӀияб жо абун. Ва гьединго ГӀабдулжалил афанди, къуддиса сирругьуяс, жив тӀоцеве операция гьабизе Москвалда араб заманалъ дуваса, тӀоцебе операция гьабун лъугӀарабго жиндица ахӀанила АхӀмад афандиясухъе, къуддиса сирругьуясухъе, досда жиндир ургъел батун букӀин лъан, дие къварилъиги гьечӀо, дун лъикӀ вуго абун. Гьагъадинаб гьоркьор рокьи-хьанлъи букӀунеб буго хӀакъикъат бугеб бакӀалда. Нилъеда хадуб ахир гьабун, СагӀид АхӀмадиясул къуддиса сирругьу нилъее бихьана гьеб, васигат гьабун, бераз магӀутӀун гӀодун абулеб, нужеца муридлъиялъул адаб гьабе, гьеб цӀуне, гьеб жо гӀиси-микъинаб жо гуро гьеб абун. ГӀодун абулеб буго СагӀид АхӀмадияс. Гьеб бищунги дие рекӀее захӀмалъулеб жоги гьеб бугила. Ва хадубги СагӀид Афандиясулъ цо лъаб-ункъо байтги цӀалила нилъего гьедин, муридзабаца бугонаниги, гьебмехалъ аскӀоб ролахӀалел чагӀаца бугониги, жиндие гьабураб къварилъиялъул дос бицараб СагӀид Афандияс цо тӀехьалда бугеб. Рихьулел щетӀабаца хӀапургъизе гьабураб хӀузуралъул асарги рекӀелъ хутӀулеб гьечӀо. Лъолелщинал бугьтаназ чӀунтараб кереналда ругъунцӀилъичӀеб къоги къанагӀатго букӀуна. РакӀалъ диргьанги кванан кӀалалъ тавбу гьабулел, гьадиналлъун гьечӀони муридазул пайда щиб? Малаикзаби гӀадин дида цереги рачӀун, царал макру хӀалезул хӀукму щибдай букӀуна? Малъаниги гьабулев чи ватичӀеб мехалда, чара хварав дун пакъир къалам-кагътиде вала. Къарну хисидалниги хадуб бугеб гӀелалъе гӀибраталъе букӀине дунго диде чучула. Дару гьечӀеб унтулъе ккарал гьал ихваназул ургъел тӀаса босараб сордо-къо дие гьечӀо. Далай диеги бачун чияе хӀалтӀулезул хӀал дида тӀаса араб сагӀатцин букӀунаро. Сулукалде лъугьинчӀеб тӀарикъаталъул агьлу, алгӀан дие захӀматал хӀухьдулги рукӀунаро, хӀукму-къазаъ жидерго нафсалъе гьабуларел, гьезулгӀан бакӀаб рачи барчизеги кколаро. Дица гьаб дуниялалда бакӀабщинаб жоялъул барчичӀеб жо хутӀичӀо мах-гьецӀоялде гӀунтӀун, амма санагӀат гьечӀо мадугьалгӀан бакӀаб гьир гьаб дуниялалъул рокъоб дица барчизе ккечӀила. Дицан чӀамун къулчӀичӀеб мираратги кьогӀлъиги хутӀичӀила. Мираратул факъругӀан, ай факъирлъиялъул, ресукълъиялъул кьогӀлъигӀан жинда гьеб дандги чӀвачӀила. ГьедигӀан гьеб бугила бищунги кьогӀаб жоха. Гьедин абулеб буго СагӀид Афандиясги, къуддиса сирругьуяс. Аллагьас нилъее нилъ гьаругеги сулукалде лъугьинчӀеб тӀарикъаталъул агьлу. Гьеб буго, устарасухъеги ун чӀумалги сорулел гӀадамал бокьа-бокьараб жоги гьабулел. Я мадугьаласул хӀакъ гуреб, я гьоболасул хӀакъ гуреб, я магъил хӀакъ гуреб, я дибирасул адаб-хӀурмат гуреб, я бегаласул гурел. Гьеб мехалъ сулукалде лъугьарав муридасул гӀемерал ограничениеби рукӀунел руго. Гьелъ нилъ гьаругеги гьел тӀарикъаталдеги лъугьун, сулукалде лъугьинчӀел гӀадамаздасан. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Цо асхӀабзабазул ккараб жо бицина. Дов Халид асхӀабги, Валидил Халидги, ГӀамру ибн ал-ГӀас ватилин ккола кӀиго асхӀаб, радияллагьу тагӀала гӀангьум. КӀиявго кутакалда дагӀбаданила цо къоялъ. ХӀатта цоцазда жо кьабиялде ккараб къагӀидаялъ, Гьединаб хъачӀ-кӀалъай ккана кӀиясулго аскӀор цогидал гӀадамалги ругеб бакӀалда. Гьанже гьоркьор гӀадамалги лъугьун, гьагъадинаб хъачӀаб каламги гьабун, цинги дов Халид асхӀаб хӀажаталъ нахъе ана гъовас. Цо заманго бачӀун, тӀадги вуссун вачӀун, щибниги жо гьоркьоб ккечӀев чи гӀадинан, Цинги гъов, асхӀабасда, гъов жиндирго дагӀба ккарав асхӀабасда кӀалъанила гъох, гъохуца холаго щивни букӀичӀо гӀадин. Гъол аскӀор рукӀараца гӀажаиблъи гьабун гьикъулеб буго Халидила, жододани ккун букӀанила нуж цоцаца гьабсагӀат, цоцалъ речӀчӀун, рагъун, цинги гьадинаб питна лъугьин нужеда гьоркьойилан абун. Мун тӀадвуссун вачӀиналде, мун гьадин, берцин кӀалъанила асдайилан абулеб буго Халид асхӀабасда. Халид асхӀабас абураб рагӀаби руго, гьеб жодор ккараб дагӀба, дуниялалъул жоялда тӀасан ккараб жо буго, нижеца дуниялалъул жо рикӀкӀунаро жолъун. Гьеб жо сабаблъун нижеца гьоркьоблъи хвезабуларо. Ниж кӀиявго вуго диналъул вац, нижеца диналъул вацлъи цебе гьабулин абуна Халидица. Нилъецаги Цинги мисал босизеги, гӀамал гьабизеги рекъарал рагӀаби руго гьелха. Нилъеда хал гьабе, нилъеда гьоркьоб цониги жо, нилъеда гьоркьоб ккарал ракӀ бакъвайниги, рекӀел сукӀиниги, дагӀба рагӀиниги, жеги диналъе гӀолого ккарав чи ватанани, балагьеха цониги чияс ккун бугищалиха. ТӀубараб росдал жаниб 99,9% нилъеда гьоркьоб ккараб жо буго дуниял сабаблъун. Цинги хур-ах сабаблъуниги, боцӀи-мал сабаблъуниги, машин-тунки сабаблъуниги, цинги бокьараб гьагъадинаб дуниял жо сабаблъун. Амма Аллагьасул диналъе гӀоло дин цо чияс инжит гьабулеб буго, цинги диналъул къимат гьабулей гьечӀин, как балей гьечӀо, кӀал кколей гьечӀин абун ракӀ хварав чи цониги гьечӀо. Дида лъалевха нижер росулъ. Нужерги батӀайищха нилъ цо заманалда ругел чагӀилъи. Гьанже доб хӀарамалдаса цӀуниялъул, гьединго щаклъи бугеб жоялдаса цӀуниялъул хӀакъалъулъ абунани, гьелъул буго цинги ункъо даражах. Ункъо даражаялда буго гьеб хӀарамалдаса, щаклъи бугеб жоялдаса цӀуниялъул ункъо даража буго Имам Гъазалияс хъвараб бакӀалда. ТӀоцебесеб даража буго чӀван къотӀараб, баянаб, хӀарамаб жоялдаса цӀуни. ХӀарамаб букӀин лъалеб жоялдаса рекӀалъ. Мисалалъе, чияр букӀин лъалеб милк гъо чиясе жибго тей. Цинги чияр милк букӀин лъалеб бакӀалда жаниб мина бан батананиги, жинца ккун батананиги, гьаб жо нахъе кье яги хӀалаллъи тӀалаб гьабе. Гьаб жо ккола тӀоцебесеб даражах. Гьеб даражагӀаги жаниб гьечӀолани гьев чи муъминчи кинха вукӀинев, вацӀцӀадав муъминчи. КӀиабилеб ккола цинги лъикӀал чагӀазул хӀарамалдаса цӀуни. Дозул кинаб букӀунеб хӀарамалдаса цӀуни? Дозул букӀуна щаклъи бугеб жо тей. Цо щаклъи бугеб жо, сомнительный жо. Мисалалъе, цо бакӀ ккун буго, гъолда тӀад дагӀба гьабулев вуго цогияс, жодор умумузул бакӀ бугилавун. Цинги дир умумузул батизеги рес бугеб, досул батизеги рес бугеб бакӀ буго, доб жо хӀалал гьабун досие толеб буго. Мисалалъе, лъикӀал чагӀазул варагӀил абула гъолда, хӀарамалдаса цӀуни. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «دع ما يريبك إلى ما لا يريبك». Дуца щаклъи бугеб, сомнительный жо те. Ай, якъинго дуда лъалареб жо дуца те, якъинго дуда лъалелде щвезегӀан. Ай, нилъеца бицана хадуб хур ахалъул гъолда борцун цогидабгих, кваналеб, ретӀунеб батӀалъи гьечӀо. Гьаб правила буго бокьараб жоялда гьоркьоб хӀалтӀулех. Хадусеб даража буго даражатул муттакъина фил варагӀ. Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀазул варагӀ, хӀарамалдаса цӀуни, кинаб букӀунеб? Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «لا يبلغ العبد درجة المتقين». Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀазул даражаялде, макъамалде, гьеб категориялде гъорлъе чи кколаро, гьеб даражаялде чи вахунаро, «حتى يترك ما لا بأس به», жиндие кӀвар гьечӀеб жо тезегӀан, «حذرا ومخافة مما به بأس», кӀвар бугеб жоялъе хӀинкъун, кӀвар бугеб жоялъе цӀодорлъи гьабун. Цо щинаб доб кӀвар бугеб, жинца кӀвар гьабизе кколел жоялъе зарал ккеладайил абун хӀинкъунха. Гьанже мисалал, ГӀумар асхӀабас абулеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, нижеца хӀалалго нижее щвараб магӀишаталъул ичӀго бутӀа жибго толаан. Мисалалъе, 90 процент жинца гьабураб хӀалал магӀишаталъул жинца жодоца жибго толаан, «مخافة الوقوع في الحرام», хӀарамалде гурин ккелелин хӀинкъун. Мисалалъе, хӀалтӀухъан хӀалтӀана. Ай, асхӀабзабаз букӀараб жо буго, нилъехъа бажарулеб жо гуро. ХӀалтӀана. Цинги 10000 гъурущ хӀалтӀухъе щвана, 9000 гъурущ гъосие толеб буго, цо щинаб жиндихъа гьабичӀеб хӀалтӀухъ яги цо щаклъи бугеб хӀарамалде гурин ккелевилин хӀинкъунха. 90 процент жибго толеб буго. АсхӀабзабаца гьедин гьабулеб букӀанила. Цойги гъодинабго диналъул рацӀцӀалъи гьабулел чагӀаца 100 диргьам щвараб мехалъ, 100 гъурущ щвараб мехалъ, 90 гъурущ босулаан, 10 гъурущ жибго толаан гъо чияс. КъотӀи-къайги гьабун, жинца гьабураб хӀалтӀу жиндие щвараб 100 гъурущалъул 90 гъурущ, 99 гъурущги босун, 1 гъурущ толаан, 90 гуро. 1 гъурущ толаан. Щай гъоб? Гъоб жиндаги жужахӀалъул цӀаялда гьоркьоб пардавлъун букӀинеха гъоб. Цойгияз мугь босулеб бугонани, цо мугь цӀадирабада бихьизабураб жоялдаса цо мугь цӀикӀкӀинабулаан гъоб босулев чияс. Цинги жинца босулеб мехалъги цо мухь тӀаса бахъулаан. ЦӀодорлъи, хӀалаллъи тӀалаб гьабунха. Гьанже ГӀумар ГӀабдул-ГӀазиз, радияллагьу тагӀала гӀангьу, доб Байтулмал кколаха, общий казнаха. Мисалалъе, нилъер Инсан фонд гӀадинаб, цинги садакъаде гӀадамазе бикьизе жо бакӀарараб бакӀ. Гьениб жанисан доб миск кколаха, махӀ берцинаб жо, доб жо кьезе дой жаниб лъугьараб мехалъ, доб жо цӀалеб мехалъ, гъов цӀалев чияс бикьизе букӀинех. Гъов ГӀумар ГӀабдул-ГӀазизица къалал, магӀарзул къалал рахчанила гъос. Ай, махӀ чӀвачӀого букӀинех. Гьанже гъов аскӀов вукӀарас абунила, дуца доб мегӀер щайила кколеб, дуца батӀа гъолдаса босулеб, гъоб махӀалдаса босулеб гьечӀелъулилан. Гъос данде абулеб буго: «Ва гьал юнтафагӀу илла би рихӀигьи», гъолъул махӀалдаса гуро пайда босулищила, ва махӀ жинда чӀвараб мехалъ хӀалал букӀунищила жинди. Цинги гьедин цӀодорлъи гьабулеб букӀана церер рукӀарал чагӀаца хӀарамалдаса. ХӀарамаб жо гӀаги гуреха, чӀванкъотӀа хӀарамаб жо гуре, цинги сомнительный жоялдаса гьединаб цӀодорлъи гьабулеб букӀана, нилъеца хӀарамалдаса жакъа гьабулареб. Хадубги хъвалеб буго имам Гъазалияс. Гьебго хӀарамаб жо, щаклъи бугеб жо тиялдасан ккола, ан-назру ила тажаммули агьли дунья, дуниялалъул агьлуялъул берцинлъабазде балагьи, рекӀунелде, ретӀунелде, рокъо гьарулел условиязде, ригьин-цӀа гьабулеб мехалъ гьарулел гӀадатазде, гьагъал жалазде балагьи тей. Щай гъоб тезабулеб бугеб? Нилъер бищун балагьи букӀунеб бакӀ. Фаиннагьу юхӀаррику давагӀи ррагъбати фиддунья. Дол дуниялалде нилъер хьул лъезабулел жал нилъеда жанир рижизарула гъолъ. Гьанже ГӀиса аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалам: «Нуж балагьугейила дуниялалъул агьлуялъул боцӀухъ, магӀишаталъухъ, ресалъухъ». Щай гъоб? Гьадазул боцӀиялъул хӀалалъ, юзгьибу бихӀалавати иманикум, нужер рекӀелъ бугеб иманалъул гьуинлъи дозул боцӀиялъул хӀалалъ нахъе инабула. ТӀаде бачӀараб хӀалха хьулалъ инабулила. Дов цере рукӀарал салафу-салихӀунал кколаха, аварагасда хадуб рукӀарал лъабабго къарнулъул гӀадамал, дозул аби букӀанила, бицен букӀанилаха: «Ман ракъа савбугьу, ракъа динугьу». Жиндир ретӀел тӀеренлъарав чи, гьев чиясул дин тӀеренлъула. Ай чӀухӀараб, тӀадагьаб, эркенаб жо ретӀине, ай, гъо жо кколаха дуниял бокьиялъул жо. Цинги гьеб тӀеренаб жо, ретӀунеб жо тӀеренаб ретӀарав чиясул дин тӀеренлъулила. Цинги хадусеб ункъабилеб даражаги ккола сиддикъуназул, цӀакъго Аллагьасде гӀагарлъарал чагӀазул даража. Гьеб жоги ккола Аллагьасе тӀагӀаталъе къуват гьечӀеблъун бугеб жо жодоца живго те. Аллагьасул тӀагӀат-гӀибадаталъе жодор черхалъе къуват кьолареб жо живго те, гьелдаса цӀуне. Гьанже гьезул хӀакъалъулъ мисал: Зуннунил Мисрияв. Гьев кӀудияв Аллагьасул вали вуго. Гьев вукӀанила жани тӀамун. Кутакалда вакъун вукӀана гъо. Вакъуца холев чих. Цо лъикӀай чӀужуялъ, жиндирго бацӀцӀадаб боцӀиялдасан, хӀалалаб боцӀиялдасан тӀагӀам битӀулеб буго досие кваназе, дов вакъун вугинги рагӀунха. Ай, додинав кӀудияв макъамалъул чиясе цинги рацӀцӀалъиялъул жо гуро бегьуларил абун, гьай чӀужуялъ хӀалалаб бацӀцӀадаб жо битӀулеб буго досие. Дов туснахъчиясул кодоб. Дос квинчӀила гьагъаб жо, вакъуца холев вукӀаниги квинчӀила гьагъаб. Щай гъоб, зулмуяв, дов туснахъалда кӀалтӀа вугев зулмучиясул кодоб бачӀиндал квине кӀвеларил абунила гъос. ХӀисаб гьабе нужеца, вакъуца холев вугев чияс ибаалда гьеб цӀодорлъи гьабеха. Бишрунил ХӀафияв, гьевги Аллагьасул чӀахӀиял чагӀазда гьоркьоса чи ккола, гъос лъим гьекъечӀила, цо каналалдасан гӀурулъан бачӀунеб лъим, доб тӀадчагӀаца, хӀакимзабаца бухъараб букӀиналъ. Щай гъоб, хӀакимзабазул хӀарамлъиялде ккезе рес бугеб букӀунелъул дозул хьвада-чӀвадиги боцӀи-малги, цинги доб хӀарам хӀарамлъиялъул агьлуялъ бухъараб гӀурулъан бачӀараб лъимцин хӀалтӀизабичӀила гъос. ГьекъечӀила гъос. Гьеле гьединаб цӀодорлъи гьабулеб букӀун буго цере рукӀарал чӀахӀиял чагӀаца. Дов аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, лъабго жо бугила нилъ гьалаг гьарулеб жо. Нилъ жужахӀалде рачунеб лъабго жо буго: жиндие мутӀигӀаб бахиллъи, ай ккараб бакӀалда жо гьабизе, садакъа гьабизеги, жо кьезеги кӀолареб гьагъадинаб цо мутӀигӀаб бахиллъих, ай жиндир напсалда нахъвилълъун чӀараб. Аллагьасул диналда, Аллагьасул амруялда нахъвилълъараб гуреб, жиндирго напсалда, жиндирго жаниса рахъалда рекъезабулевха. Кин дида берцин вихьанани гьав чиясе кьезе, кьолевха, берцин вихьичӀони кьоларев, ва хӀажат вугони гьечӀони. КӀиабилеб, жив жинда нахъвилълъуни гьава-нафс, нафсалъе бокьараб жоха. Гьелъги чи гъоркье рехула. Лъабабилебги буго: «Ва игӀжабул маръи бинафсигьи», инсан жиндирго гӀакълуялда нахъвилълъун чӀей. Гьаб нилъеца бицунеб жо. Цинги доб нафсалъе бокьараб жоялда гъоркье уна гъоб. Нафсалъе бокьулелъул дуниялалъул жо. Цинги дуниялги нилъ махсараде кколел жалазул цояб кколелъул, нилъер тушбабазул цоябха. ХӀатта нилъеца цӀодорлъи гьабизе кколел жоялдасан хъвалеб буго имам Гъазалияс тӀадеги, дуца нужеца цӀодорлъи гьабейилаха, ворегийила нужеца гӀадамазда цебе чиясда жо гьаругейила. Цо дуе къваригӀараб жо чиясда кьейил абун гьаруге, цинги гӀадамазда цебе гӀадамал ругеб ала. Щай, гъос нечон кьезеги бегьула дуе гъоб. Амма нечон кьураб жо дуе гъоб хӀалалаб бацӀцӀадаб жо букӀунаро дуе гъоб, сомнительный, шаклъи бугеб жо букӀун. Щай абун бицунеб буго имам Гъазалияс. «Ва ла фаркъа байна ан таъхуза малагьу бидарби загьиригьи биссавти». Дуца цӀалацаги вухун кодоса боцӀи бахъани щибила, «ва байна ан таъхузагьу бидарби батӀинигьи бисавтил хӀая». Ничалъул цӀалги кьабун, нечезеги гьавун, дуца гъосда жо кьезабуни щибила, ничалъул цӀалги кьабун. ГӀадамал цеве неудон, неловкий положениялъ ккезавун. Дуца цӀалацаги вухун бахъани щибила, цого жо бугила гьеб. ХӀалаллъуларила. Гьединго хӀалаллъуларила мун лъикӀав чи вугиланги ккун дуе кьураб жо. Гьебги дуе бацӀцӀадаб хӀалалаб жо гуро. Мун лъикӀав чи вугиланги ккун. Гъоб садакъа мун лъикӀавилан ккун кьолев чиясда хӀакъикъаталда мун жаниса вихьани гъос кьезе бугичӀила дуе гъов. Дур жаниса ракӀ, ракӀал жани хӀалтӀулел пикраби гъо чиясда бихьанани кьезе бугичӀила дуе. Дов имам Шамилица кьолеб букӀун буго дов Къарахъа МухӀаммад ТӀагьирие сайгъат. Дов кутакалда гьаб нилъеца бицунеб варагӀ цӀунарав чи вукӀун дов Къарахъа МухӀаммад ТӀагьир, рахӀимагьуллагь, Шамил имам сайгъат кьолеб букӀун досех. Дос босулеб букӀун гьечӀо. Шамил имамас гьикъун буго гъосда, жиндир боцӀулъ хӀарамлъи бугилан ккунищ дуца жинца кьураб жо босулеб гьечӀеб? Гъос абун буго, гуро, имам, дуца жив лъикӀав чийилан ккун кьолеб бугелъул, хӀакъикъаталда гьеб дуда ракӀалде ккараб гӀадав чи жив ватичӀун жинде гьеб хӀалаллъуларин, гьелъ толеб букӀанин абун буго гъос. Гьединго Къарахъа МухӀаммад ТӀагьирица дов имамги ккураса хадув дов тун вукӀун вуго гьав, цадахъ дов гӀурусацаха, гьаниб нилъер, цадахъ дов имаматалъул, дов имамасул квешел букӀарабщинаб бакӀалда кӀудияв къадилъунха, хӀукму къотӀулев чилъун. Гьанже досе зарплатаги чӀезабун букӀун буго доз. Дос дов зарплата цо гъурущ босичӀого дандеги бакӀарун, доб кьураб мехалъ дувасан Буйнакскиялда ишгъо букӀарали гъозул контораха, гъуваса вачӀунаго нухасан гьаб мискин пакъирзабазе бикьун лъугӀизабун буго дов. Гьагъадин хӀарамлъиялъ цӀунарал чагӀи рукӀун руго, нилъеда нилъер умумул, нилъер умумуца, нилъеда бихьула цинги кин цӀодорлъи хӀарамлъиялда, сомнительный жоялда гьоркьоб гьабун бугеб нилъеда бихьула, нилъер ракьазулги, гӀорхъабазулги, рарунги къадазулги, цинги гьаб жалазул балагьараб мехалъ нилъеда бихьула дос кигӀан цӀодорлъи умумуца гьабун букӀун бугеб. Жакъа нилъеца хӀарималда жаниги биччан бала мина. Цеве бахъичӀого рес гьечӀила нилъейилан. Нилъер умумузул минавазухъ балагье. Цо гьоркьо-гьоркьо дуе умумузул виххичӀого хутӀараб алжани щва, цинги дозул минавазухъе балагье мехалъ лъала нилъеда, цинги кинаб къагӀида дол житарун рукӀарал. Гьанже Аллагьас нилъее хӀалалаб тӀаса бищизеги, хӀарамалдасаги щаклъи бугеб жоялдаса цӀунизе Аллагь тавфикъ кьеян. Нилъеца гьанже кӀалъазе рагӀи кьела ХӀабдурашид. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда ракӀ-ракӀалъ баркизе бокьун буго гьаб авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам жинда жаниб гьабураб РабигӀул-аввал моцӀ. Дов Бичасул авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам жив гьавидалги суждаялдаги вортун, цинги жив холеб лахӀзаталъги нилъер ургъелги гьабурав, кӀварги гьабурав, цинги гьев Бичасул авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьавураб моцӀха. Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги, дов бакълъухъа МухӀаммад ХӀамзаевасул буго доб МухӀаммад аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀакъалъулъ къокъаб къагӀидаялъха. Цинги хъвараб кутакалда кинабго кьучӀабщинаб жоги жаниб бачараб тӀехь, гьелдасан цо-цо страницагӀагиха, 10 страница кӀухӀаллъичӀого цӀалани тӀолаб гьаб моцӀалда жаниб нилъедасан гьеб лъугӀинабизе кӀолеб. Гьеб цӀализе Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги. Цинги нилъеца рокъоб цӀаланиги, лъимал-хъизаназе цӀаланиги, кинаб къагӀидалъ цӀаланиги гьев аварагасул гӀумру лъазе гьабизе. Гьанже гьев аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул гӀумру лъачӀого нилъее чара гьечӀо, щайгурелъул Аллагьас, Аллагь разилъиги, нилъер цинги дин къабул гьабиги Аллагьас хурхине гьабун буго авараг вокьиялда, досда нахъвилълъиналда. Вокьизего вокьуларев чи нилъеда цебе ругел цинги авараг киназасанго тӀаса вищарав вуго. Кинабго гӀаламалъулго хирияв вуго. Жиндаса хирияб жо Аллагьас тӀокӀаб бижичӀев вугилан абун бицараб биценалъ, дов нилъее вокьуларо. Нилъеда жаниб доб букӀуна хӀакъикъаталда. Нилъеда бицунеб рагӀула гӀалимзабаца дов тӀаса вищарав вуго. Щай дов тӀаса вищарав? Дов тӀаса вищиялъе хӀикматал, гӀиллаби, мугӀжизатал щал рукӀарал? Абураб жо нилъеда лъачӀого нилъее чара гьечӀо. Дов вокьизе ккани, нилъедасан Аллагь разилъулеб къагӀидаялъ. Гьанже гьев авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул гӀумруялдасан цӀех-рех гьабуниха гьелъул гьанже къокъаб къагӀидаялъ бицен гьабунани, гьев Бичасул авараг жив Аллагьас жив гьавилалдего, жив эбелалъул ургьив ккараб лахӀзаталъго, цинги жиндасан гӀемер-гӀемерал батӀи-батӀиял мугӀжизатал загьирлъарав вуго Бичасул авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже дол нилъее чара гьечӀеб жоялдасан ккола цоги бусурбабазе гьадал гӀарабал рокьи. Нилъее мисаллъи гьандихъа вукӀуна, анцӀго лъикӀав вукӀуна, цо квешав вукӀуна, дов цо квешав данчӀварав чияс гьадинал чагӀи руго гьанхъалила абураб къимат гьанхъадире кьезе бегьулар. Гьединго батӀа-батӀиял цоги росабалъеги, цоги-цогидал нациябазеги, цоги-цогидал цинги чагӀазеги нилъеца кьезе бегьуларо, щайгурелъул, цинги дов чиясда бараб букӀунаро доб кинабго, доб агьлуялъулго хӀакъикъатги, дозул цинги рукӀа-рахъинги. Дол гӀарабал нилъее рокьичӀого чара гьечӀо, щайгурелъул Аллагьас дов авараг дол гӀарабаздасан тӀаса вища, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Аллагьас жиндир калам Къуръан доб гӀараб мацӀалда рещтӀа. Гьелъ аварагасги абулеб бугеб къагӀидаялъ, аварагасул хӀадисалдаги бугеб къагӀидаялъ, нилъее дол гӀарабал рокьичӀого рес гьечӀо, дов авараг дова жанисан вукӀиналъ. Гьанже дов авараг тӀаса вищиялъе гӀарабазда гьоркьоги къурайшиял тӀаса рищана Аллагьас. Дозда гьоркьосаги гьашимил кьибил тӀаса бищана Аллагьас. Долги Аллагьас гьарун рукӀана, доб КагӀба-рукъ, дов Ибрагьим гӀалайгьиссаламас цӀиги гьабун гьабейила Аллагьасул амруги щун, Аллагьасул амруялдалъун цӀиги гьабун, гьанже досде абуна Аллагьас, дуца ахӀе кинабго халкъ гьанибе хӀеж гьабизе бачӀа, абун. Дос абуна, жинцани ахӀилин Аллагь дозда кин рагӀилеб, рагӀизабиялъул жо жинца тӀад, ай, жинца лъазе гьабилин абун, рагӀизабуна Аллагьас, ахӀана, долдасан нахъе дуре КагӀба-рукъалде тӀаваф гьабизе хьвадулел рукӀана цинги дол гӀадамал. Киналго гӀарабалги гӀарабал гурелги, сверухълъиялда бугебщинаб. Гьанже доб дуре данделъулел рукӀиналъ даран-базаралъул рахъалъ бищун цинги цӀар араб машгьураб лъикӀаб даранги бугеб бакӀги букӀана доб. Гьанже дол къурайшиял Аллагьас гьаруна цинги дозул церехъаби, аварагасул умумул церехъаби гьаруна дол хӀажизабазе, жудуца квен бикьулел, квен къачӀалел чагӀилъун. Гьанже ГӀабдулмутӀалибица Аллагьасда гьарулеб буго: «Я Аллагь, БетӀергьан, дуца жиндие 10 вас кьейила, жинца дуца 10 кьунани цояв къурбанлъи дуе гӀоло хъвезе вугилан». Гьанже 10 васги, анлъго ясги 16 лъимер букӀуна ГӀабдулмутӀалибил. Дозда гьоркьосан цояв цинги ГӀабдуллагь, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул эмен, инсул нур, ай аварагасул нур жиндир мугъзагьудалде рещтӀараб. Гьанже аварагги гьавуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам, дов гьавизегӀан цеве ккунгоха, дов ургьиве ккараб лахӀзаталъгоги гӀемер-гӀемерал батӀа-батӀиял мугӀжизатал загьирлъана досдасан. Дол цере рукӀарал диназул чагӀаца нугӀлъи гьабулеб букӀана, цоги цӀва баккун авараг гьавураб заманиялъ, аварагасул ахирзаманалъ аварагасул цӀва бакканин, ахирзаманалъ авараг вахъанилан абун. Доб КагӀба рукъ биххизе вачӀинав вукӀана Абрагьатиланги абун, дов капурчиха, дос доб КагӀбаялде цинги доб хӀеж гьабизе рачӀунел гӀадамалги, дуба бугеб цинги даран-базарги, дуба бугеб хайирги бихьараб заманалъ дос цинги кӀудияб килисаги бан, кинабго халкъ ахӀула гьанжеялдаса байбихьун гьани гьабизе бугилан лъица хӀежила абун. Дова цинги бусурманчияс, цояс цинги инеги ун хӀажатги тӀубан, дуба жани къадалда доб хӀажат тӀубараб жоги бахун, доб чороклъи дуба гьабураб заманиялъ, добги квеш бихьун, дос цинги 70 000 вугеб боги бачун лъунав цин Маккаялда, КагӀба биххизе. Дурас церухъ ругещинал инавщин ракьалда хъамалги гьарун гӀадамалгун дове щварав чи ГӀабдулмутӀалибил дос хъамал гьабураб боцӀиялда гьоркьобе унеб 200 варани букӀун. Доб 200 вараниги, дол гӀарабалги рахъ-рахъалде лъутун, гьанже дов ГӀабдулмутӀалиб вачӀуна досухъе жиндир 200 варани кьейилан абун. Дов вукӀуна къурайшиязул доб заманалъ бищун цеве тарав, ай цевехъанха дозул. Гьанже дос досде абула, жиндир жив бетӀергьана 200, ай мун жив КагӀба рукъ биххизе вачӀинав вугин, дуца дида дурго варанаби гьарулев вугин. Гьезул бетӀергьан жив вугин, гьаб КагӀбаялъул бетӀергьанас жинцаго цӀунинил эбила абун. КагӀба дос варанабиги рачун довги уна, тӀокӀаб цинги церехун битлъини гьабизе довги ва доб цеве букӀараб пилги кӀвечӀого, абабил абураб хӀанчӀиги рачӀун дозул цинги хӀатӀазулъги кӀалазулъги чӀинхалги речӀун долги гьалаг гьарула, нахъе хутӀарав живго довги Абрагьатги досул хутӀаралги Аллагьас цинги дол лугбал ратӀалъулеб, гьаналдаса гьавур ракьа батӀалъулеб, лугбал цоцас ратӀалъулеб унтиги ккезе гьабун долги хола цинги рокъошилалде. Гьадаб букӀа авараг гьавизе кӀиго моцӀ хутӀараб заман. Авараг гьавула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив гьавураб сагӀаталъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дос доб жиндирго квегӀаб квералъ гӀаврат бахчун букӀун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьавураб сагӀаталъги. Гьадав Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, СагӀид афандияс хъвавухъе, гьадав бетӀерги чурун, хӀатӀай чуризеги чурунха. Цинги доб беразда жоги бахун, гьадаб берцинаб къагӀиялъ вачине вачун зобалазде кинабниги гӀаламул мулк Аллагьас бихьизе гьабун буго аварагасда гьавураб лахӀзаталъ. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьавуна, лъимерлъиги аварагасул доб гьавиял дов 14 чӀужугӀадан хъваниго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда хахарай. ТӀоцебесеб эбелалдаса байбихьунха. Щибги унтиги гьечӀого, щибго къварилъиги гьечӀого, гьавизеги гьавун, эбелалда цинги макьилъ вачӀун МухӀаммадан цӀар тейила эбелалдаги бихьулеб буго Аминатида, радияллагьу гӀангьа, хадуб цинги дов ГӀабдулмутӀалибидаги бихьулеб буго МухӀаммадан цӀарги тун. Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас додин зобалаздеги вачун гьитӀинго хира гьавуна. КӀиго сон базегӀан цинги ХӀалимат, СагӀдиязул ХӀалиматидаги хахун, долъуги буго цинги гӀемер-гӀемерал жал рехсолеб, нилъеца къокъаб къагӀидалъ бицина, доре рачӀине мехалъ бищун нахъа гурони битлъунареб хӀалакъаб хӀамидаги рекӀун рачӀарал дол, цебе къотӀун хӀалакъаб цинги варанигун, цинги киналго бечедалщинал чагӀазул лъималги рачун, цинги лъимерги щвечӀого нахъе хутӀарав дой унев ГӀабдулмутӀалибихъе, кьейин жиндихъе гьев дур вас хахизе. Жиндирго росасдаги абун, лъимерго гьечӀого нахъисине бокьун гьечӀин цӀакъила абун. Довги разилъун цинги дойги ячун, гьанже ГӀабдулмутӀалибги разилъун, дов васги вачун, рокъоре инаго, гьав цинги сразу дол ХӀалиматица досие кваранаб керен хахизе кьола цинги. Керенги хахун квегӀаб кьураб заманиялъ доб квегӀаб керен аварагас хахуларо, щай гурелъул дой ХӀалиматил жиндиргоги вас вукӀун, досие хахизе нахъе тола доб керен. Гьанже нахъруссун инаго цинги доб хӀама дозул, дол рекӀун рукӀараб хӀама, доб бищун нахъа букӀараб бищун цебе тӀурун гурони чӀезабизе кӀоларо цинги цебе-цебе. Дозул вараниялдаги рахь цӀикӀкӀун батула цинги, дозул боцӀи-панзалда гӀемераб баракаталги лъун, гӀемераб жоги лъун, гьадаб бакӀалда кӀиго сон барав чиясул тӀоцебесеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ракӀги ссун, ракӀги къватӀибахъун, малаикзабаца чуризеги чурун ракӀ бацӀцӀад гьабула. Гьанже хӀинкъун нахъвуссун вачӀарав нахъоги гьарун дов лъезеги бокьичӀого досул бугеб баракатги бихьун нахъоги вачуна цинги гьарун ХӀалиматица дов. Гьадаб къагӀидаялъ лъимерлъиги уна, жив бесдал хутӀараб гьавилалдего эменги хвана Бичасул аварагасул, анлъго сон бараб мехалъ эбел хвана, хадув ГӀабдулмутӀалибица ккун ГӀабдулмутӀалибги хвана, гьанже Абу ТӀалиб, ав ГӀали асхӀабасул эмен, досухъеги ккун дов ГӀабдулмутӀалибил амруялдалъун цӀакъ кӀудияб кӀвар гьабулеб букӀана цинги досул, бищун вокьизеги вокьун. 12 сон барав чи тӀоцебе ана цинги дов, ай, Абу ТӀалибгун, цинги дове Шамалде даран-базаралъул къайигун цадахъ. Гьанже дове щвараб заманиялъ дова вукӀарав чиясда цинги дов Бичасул, доба бугеб цо накӀкӀги лъун доб рагӀдукье ккараб жо бихьараб дос киналго кваназеги ахӀун килисаялда вугев чияс, дозул монахас. Гьанже кваназеги ахӀун, доб накӀкӀ добе рокъобе хадуб бачӀинчӀеб мехалъ дос абула, дова чиго танищила абун. Вугин гьитӀинав вас вугин дова, дов варанаби цӀунун тарав вугила абун. Довги вачила абун досда хадуб бачӀараб заманиялъ дос абула цинги, дов Абу ТӀалибиде, гьав чи нахъ заманиялъ вукӀине вугев авараг вугин, гьасул хӀакъалъулъ жодор тӀахьазда биценги бугин. Дуца гьав чиги вачун тӀокӀав дальше инчӀого дуца хехго нахъе рокъобе нух босейин, гьалцинги дол квешал чагӀазда лъалани дуз чӀван аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам квешлъи гьабиялдаса хӀинкъун. Гьадаб къагӀидаялъ нахъвуссинеги вуссуна цинги Абу ТӀалиб. Хадув цинги 20 сон бараб заманиялъги Бичасул авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам уна дове, доб Шамалде додинго даран-базаралъул рахъалъ, гьанже Хадижат ячунаха, нилъеда доб лъалеб жо буго, доб букӀани ракӀалде щвеялъ цӀилъиялъеха. Дой Хадижат ячиналъе сабабги ккола, долъ дов цинги къайиялъул цевехъанлъунги тун витӀула дове. Гьанже дове витӀараб, Шамалде витӀараб заманиялъ кутакаб хайирги ккун, доб махалъги дов аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам мугӀжизат загьирлъана добаги, дов рагӀдукь гӀодов чӀана цо гъотӀода гъоркь, доб махалъ дов дозулго добго килисаялъул кӀудияс абуна, гьадав чи нахъ заманиялъул авараг вугин, кин дуда лъарабил абун гьадус абуна, дов ГӀиса гӀалайгьиссаламасул хъвараб, ай, доб тӀехьалда буго, гьав, гьадаб гъотӀода гъоркь авараг гуро, жинда хадув авараг гурони тӀокӀав чӀодо чӀезе вукӀин гьечӀила. Дов авараг вукӀиналъе досги нугӀлъи гьабула. БатӀа-батӀиял гӀемер-гӀемерал мугӀжизатал загьирлъана аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гӀумруялда жаниги. 35 сон бараб заманиялъ доб КагӀба-рукъ цӀи гьабиялъе кьучӀ ккураб заманиялъ доб махалъги дол къурайшиял цоцалъ инар ругел. Доб цинги чӀераб гамачӀлъиялда ирга щвараб заманиялъ, кин гьабилебали лъаларого, жакъа къоялъ доба бугеб Бабуссалам абулеб нуцӀихъан жанихъан тӀоцеве вачӀарав чияс хӀукму гьабизе разилъула. Дов авараг дол къурайшиязда гьоркьовго кидав машгьурав вукӀана дов, кин, амин, божарав чийила абун. Дов вачӀар махалъ киналго разилъула, гьай сабураб хӀукмуялда рази ругила абун. Дос цо бициналда буго бачӀине гьабун цо хъахӀаб хамгун хамида, цоги бициналда буго тӀаре-тӀараб жиндирго доб халгӀаталда тӀадги лъун чӀераб гамачӀ, щинаб къапилаялъухъе кквезеги кьун босун доба жиндирго квераз доба жаниб лъола Бичасул аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам чӀераб гамачӀ. Гьадаб маслахӀатги гьабула цинги доба. Дов авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам дол къурайшиял щиб букӀаниги хӀукму данбазе амма доб Дарун Надват абулеб бакӀалда данделъизеги данлъун хӀукму дандбан гӀемераб цинги аварагасул пикри къабул гьабулеб букӀана дол къурайшияз доб махалъго. Авараг лъикьун хадусала кутакалда гӀемерал квалквалаги гьаруна Бичасул аварагас. Нилъеда лъалеб жо буго гьеб. Жив жиндир шагьаралдаса къватӀив вахъизе ккеги, гьединго жиндир эбел-инсул, ай, эбелалъул шагьаралдеги ун, шагьаралда дозгӀаги ислам босилла абун араб заман, дувасанги гӀантал чагӀиги лъималги, гӀисин лъималги хадур тӀамун ганчӀица чӀвалаго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам нахъе витӀана. Гьеб махалъ мугӀрузул малаик тӀаде витӀула Аллагьас досухъе, дуца гьарейин жинца гьал мугӀрул тӀадеги чӀвазе гьарун гьалаг гьарилла абун. Дос абула, жив Аллагьас цинги нагӀана кьолевлъун, ай, балагьал гьарулевлъун гьечӀо, жив рахӀматлъун витӀарав вугила абун Бичасул аварагас жиндир бетӀерги бекун, жиндир хӀатӀидаса биги чвахизабун гьадаб къварилъиялда вугев чи, Бичасул аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гьадаб жо гьарун. Ай, гьаруларо дозие зарал. Гьанже гьелдаго хадуб Бичасул авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам доб Мадинаялде гочине ккейги, аварагасул гӀумруялъулги, ай, ахирги бицаниги, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам жив хвалил лахӀзаталда вугеб заманиялъ доб Бичасул аварагас цӀорораб, доб, ай, тӀасни жаниги бачӀине гьабун, доб цӀорораб лъим доба жанир квералги чун, доб гьумералда бахъула Бичасул аварагас. Кутакалда кьогӀаб хъачӀаб букӀун бугила хвалил унтийила абун. Гьадаб мехалъ дов аварагас гьарулеб буго: «Я Аллагь, БетӀергьанин, гьаб хвалил унти дуца жиндие цӀикӀкӀине гьабейин, жиндир умматалъе бугеб гьадаб хвалил унти дозие бигьалъиялъе гӀологойил», гьарула Бичасул аварагас гьадаб хвалил унтулъ вугев чияс. Гьединаб кӀудияв рахӀматлъун нилъее витӀарав вуго, кьурав вуго Бичасул авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дов Муса аварагасцин нилъер бакӀалда жив гьавейила гьарараб умматлъун гьарун руго Аллагьас нилъги, нилъер кӀудияб реццги щукруги буго БетӀергьан Аллагьасе нилъ гьаб МухӀаммадияб умматалдаса рати. Реццги щукруги кӀалалъги гьабун, щибго цинги цере кӀалъараз бицараб къагӀидаялъ, щибго гӀамалги гьабичӀого, дов аварагасул кӀварги гьабичӀого нилъеца доб теялъ, нилъее доб кӀалалъ бицараб жоялъ ахиралда хӀасил кьелебищали гьеб буха кӀудияб кӀудияб суал бугеб жо. Аллагьас нилъ, нилъерго нафсазе тӀамун течӀого, цинги цоги-цо гьитӀинаб жоги абун тела, дол гӀалимзабаца хъвалеб буго, дов Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кьун букӀанила 3000 мугӀжизат. Къайлубияс хъвалеб буго, аварагасила 3000 гурила, 30000 мугӀжиза. 30000 мугӀжизат букӀанила Бичасул аварагасе кьураб Къуръан малъичӀо. Къуръан буго Аллагьасе кьураб бищун кӀудияб мугӀжизаталдасан. Гьеб Къуръаналда жанибги хъвалеб буго Къайлубияс, 60000 мугӀжизат бугила гьеб Къуръаналда жанибги. Гьадал Къайлуби абураб тӀехьалда гьанже хӀисаб гьабе, жигиги доб Къуръан нилъ жакъад, нилъеда лъала вагьабиялги, шигӀиталги, батӀа-батӀиял рикьалабиги гӀемер-гӀемераб жоги буго, жакъад бусурбабазул цолъиги, гӀадамазул цолъиги, цинги биххизабизе гӀемер-гӀемераб жо гӀуцӀун буго жугьутӀазги капурзабацаги нилъ риххараб къавмалъ. Гьанже добгощинаб жо доз гьабизе ккезе букӀинчӀо, дозда гьаб Къуръан хисизабизе кӀун букӀараб гьаниб цересел диназул. Жакъа христианалги цоги-цогидалги батӀа-батӀиял динал гьарулел чагӀи гӀадин, нилъ лъугьинаризе кӀвезе букӀана дозда, доб Къуръан хисизабизе кӀун букӀараб гьаниб. Долдаса аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, заманалдасан нахъего руго доб Къуръаналда релълъарал жал гьаризе хӀаракат бахъулел чагӀи. Аллагьас жинцаго тӀадеги босун цӀунун Къуръанги буго. Гьездасан гӀемер-гӀемерал руго, доб гьадаб именно Къуръан рещтӀараб заман букӀана къурайшиязул жал цоцазда кӀалъалеб, гьадин нилъ гӀадин гуребха, шигӀруялдалъун. ГьедигӀан жодор шигӀруги цинги кӀалъазе махщелги машгьураб заман. Дол нилъеца гӀадин кечӀ рикӀкӀунеб гӀадин гьададин кӀалъалан цоцадехун кӀалъай додинаб букӀан дозул. Амма дозги абулеб буго, гьезул цоясдасан ккола цинги ГӀутбат ибн РабигӀа. Дос абулеб буго: «Валлагьи, лакъад самигӀту къавлан ма самигӀту бимислигьи къатӀун». Валлагьи, Аллагьас хӀагила, жинда рагӀанила гьеб Къуръан рагӀараб заманаялъ цо каламила, жиб гӀадинаб калам жинда цониги тӀокӀаб рагӀичӀо. Валлагьила, гьедулев вуго дов нахъеги, гьебила я шигӀру гурила, я сихӀру гурила, яги кагьанат гьадабго добго сихӀрабазул тайпаялда гьоркьобе унеб жоха, я гьеб гурила абун гьедулев вуго дов. Гьеб калам цинги гӀадамил инсанасул калам гурелъиялъе мутӀигӀлъулел руго дов гурелги киналго дол машгьуращинал шагӀирзаби цинги доб Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хъирещтӀараб доб Аллагьасул калам Къуръан. Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги, Аллагьас нилъ нилъерго нафсалде тӀамун течӀого жиндирго гурхӀел цӀобалдалъун лъикӀаб гьабиялдеги квешаб теялдеги ругьун гьареги, тавфикъ кьеги Аллагьас нилъее. Цинги лъикӀаб гьабизеги квешаб тезеги Аллагьас нилъер мажлисги къабул гьабеги, гьаб бакӀал толеб буго, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. БакъмуцӀан цӀадилан цӀар ахӀаниги, АхӀмадил хулукъал хирияб Къуръан. Къурайш-Гьашим рехсон наслу хъваниги, нур букӀана гьесул аслияб ватӀан. Аятазул нуралъ набиясул черх нуралдаги жаниб нурлъун лъугьана. Балъгоял тӀатарал тӀабаигӀазухъ гӀирфаналъул агьлу фаналъун хвана. Халкъалда рагӀичӀел магӀнаби руго мугӀрузгӀан рорхатал жанир рахчарал, рехсон хӀалкӀоларел хӀикматал руго хӀурмат-къадру лъалел жалго балъгоял. Жидер гьунаралда ракӀчӀун рукӀарал кӀудал къиралзаби къулана гӀодор. МугӀжизатгун хурхун, хвалченги батун, рортун ана бутӀрул батӀа-рекъазул. Къуват бергьарабгӀан балагьги цӀикӀкӀун, цӀаралъул сих хвана ханзабазул бо. Халкъ гӀемерлъанагӀан гӀадлуги биххун, гӀажизлъана къуват къабаилазул. Къуръан-хӀадисалъул хӀисаб гьабуни, ХӀабиб илчи вукӀин рекӀехъе лъала. РахӀмалъун гьарурал гьесул квердасан кигӀан лъим чвахараб цӀехе дуцаго. ЦӀураб моцӀгин керен кинан хъалхьараб бихьарасда гӀадин дидаги лъала. Дуниял данде бачӀун Бичасул цӀобалъ цӀер гӀадин кавунаго кодобе кьуна, караматал цӀикӀкӀун цӀобал гӀемерлъун, гӀалам хӀайранлъулеб хӀалалде щвана. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобги рухӀ, гьуинал махӀазалъун салат-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат гьаб нижер мажлисалда нилъаралщиназ. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял бусурбаби, диналъул вацал, Аллагьас нилъер гьаб моцӀ баракат бугеб букӀаги, нилъеде рахӀматал рещтӀунел, цӀикӀкӀунел гьарзалъулел хутӀаги, аварагасул суннат цӀунун, гьелда хьвадизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Диналъул вацал, гьанкъадарил жамагӀат, дица цо жо абунилан абун, нуж чӀухӀизе бегьуларо. Щай абунани, нуж руго исламалъул кумекчагӀи. Нужеда жанисан нужеца лъималазда гӀелму малъана, цӀаларал чагӀи нужеда гъорлъ руго. ГӀелму тӀалаб гьабулел мутагӀилзаби нужер руго. Росулъ мадраса нужер буго. Росулъ жамагӀаталъул хӀалтӀи буго. 100 сонаца гьабичӀеб хӀалтӀи, хӀукумат гучалда бугеб мехалъ, нилъеца абулеб, коммунистазул заманалъ лъугьинчӀеб хӀалтӀи лъугьунел чагӀи руго. БитӀараб нухда рукӀин бихьулеб буго. Щай абунани, гьабураб хӀалтӀи цебе унеб букӀинха. Гьабураб хӀалтӀи цебе араб мехалъ, нилъ битӀараб нухда рукӀинлъун рихьула. Гьелъ нуж руго аварагасул хӀадисалда гъорлъ ругел чагӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадинаб магӀнаялъул хӀадисха: «إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث». Ракьалдасан нилъ араб мехалъ, нилъер нахъе хутӀулеб жо лъабго жо букӀуна, щиб букӀунеб? «صدقة جارية», нилъеца кьураб садакъа. Жакъа бихьана доба къватӀиб чӀвараб список, гӀадамаца барахщичӀого, Аллагьасул сахаватлъиялда барахщичӀого, гӀадамаца жамагӀаталъе кьолеб гӀарац, гьеб цо нахъе хутӀулеб жо нилъер, нилъеца гьабулеб бугеб. ЛъикӀаб гӀамал нилъеца нахъе тараб, нилъер вас нилъее дугӀа гьабулев, гӀелму жиндасан пайда босулебха, гьелъ лъабабго жо. Нилъеца гӀелмуги цӀалулеб буго, нахъе гӀалимзабиги толеб буго, садакъадаги гьабулеб буго. Гьеб аварагасул хӀадисалъ нилъ дандеги рачунел руго, диналъул вацал. Аллагьас гьеб къагӀидалда рукӀине, гъунканани, цолъанани, нилъер хӀалтӀи цебехун уна, гьедин ине Аллагьас нужее тавфикъ кьеги. Аллагьас нуж пайдаялъунги рукӀаги, гьеб буго нилъер ХӀумайд-апандиясул баракат, къуддиса сирругьу. Цоги гьоб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀакъалъулъ бугелъулха, моцӀги бугелъул цо хӀадис, дирго ракӀалъ рекъараб хӀадис бицинехъин буго. Авараг вукӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀодов чӀун, векерун вачӀун, кваранаб накуялда ХӀасан гӀодов вукӀанила, векерун вачӀун, квегӀаб рахъалда накуялда ХӀусенги гӀодов вукӀанила. Аварагас абунила асхӀабзабазехун: «Гьав ХӀасанги вокьулев, ХӀусенги вокьулев, гьазул эбелги йокьулев, гьазул эменги вокьулев, дунги вокьулев чи жинда аскӀор рукӀине ругила къиямасеб къоялъилан», – абун. Жакъа гьеб жо бугоха, диналъул вацал, нилъеца тарихги лъазабун, аварагасул рукӀа-рахъинги лъазабун, цо чи вукӀунари рокьи ккараб мехалъ рокьул кучӀдул хъвалев чи киниги, гьагъадин аварагасухъ гӀашикълъун, щиб гьаб дуниялалда лъугьананиги, рокьарал чагӀигун рахъулел абун бугелъул, гъоб аварагасдехун бугеб рокьи нилъеда гьоркьа бегьулечӀоха, батӀалъизе букӀине, гъоб цӀикӀкӀанагӀан нилъее гъобги цӀикӀкӀунеб буго. Гъоб цо Сириялда кӀудияб мажгиталда хутӀба гьабулеб диска букӀана, доб мехалъ диск букӀичӀо жеги, гъоб кассета бугеб заман букӀана. Дова вугев кӀудияв гӀалимчияс гьабулеб букӀана Дагъистанги беццун вагӀзаха. Щай нилъер гьанир рукӀидалха аварагасул гӀашикъал чагӀи. Жакъа дав хӀажияс рикӀкӀарал гӀадинал назмаби СагӀид-апандиясул, Хьаргабиса, ГьитӀинав ТӀалхӀатил, аварагасул гӀашикъал чагӀи нилъер гьаниса кидаго камичӀелъулха. Дов чияс абулеб буго: «АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго, дун вуго гӀалимчи лугъат гӀелмуялъул, мацӀалъул. Жив ХӀуцуса Нажмудиница гьабураб назму бичӀчӀулеб къагӀидалда гӀадамазда баян гьабизе букӀине, 300 батӀияб словаралде ваккана. Аман Аллагьила, Дагъистаналъул жинца гьав чи гӀажамияв вугилан абураб мехалъ, гӀадам гъол гӀалимзабаца гӀажаиблъи гьабулаанила. ГьагъадигӀан лебалго, гьагъадигӀан пасихӀго аварагасул гӀашикъал чагӀи гӀажамияв вукӀунищилан абун, гьесда гьеб мацӀ киндай гӀараб мацӀ лъанайилан абун гӀажаиблъи гьабулеб букӀанила гъол гӀарабияца. Гъос гъоб абулеб буго гьадинаб байтха: «أيا نسيم الصبا إن كنت تسعدني، بلغ سلامي إلى سكان ذي سلم». Я рогьалил гьогьен, Радал букӀунеб гьугьинха, дуда кӀвеларищилаха дие кумек гьабизе букӀине, дие саламалде аварагасде жиндир салам босизелан абун. О, гӀарабас бицунеб буго, дие саламилан абулеб жо сундадай абулайилан абун жив гӀемераб словаразде балагьанила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукъараб бакӀалда, гьагъаб ГӀайшатил рукъалда аскӀоб букӀун бугила гъветӀ, Зу Саламилан абулеб. Гьагъаб гъветӀалда цӀарцин лъалеб батанила Дагъистаниясдайилан абун. Гьагъадин авараг вокьанани, диналъул вацал, иншаллагьу рахӀман, нилъ гьезда цадахъ рахъина. Я Аллагь, рахъизеги рахъаги. Хадуб дица цоги абила цо кӀиго рагӀи. Диналъул вацал, гьадин абулеб буго магӀнаха Аллагьасул каламалъ: нуж рукӀа ракьалда тӀад, нуж лъикӀаллъун рукӀине бокьанани, нуж Аллагьасда нахърилълъараллъунги рукӀине бокьанани, нуж рукӀайила нужеца лъикӀалдалъун амру гьабулел. ГьитӀинав вукӀа, кӀудияв вукӀа, кӀодолъи балда бараб жо гьечӀо, квешалдалъун гӀадамал нахъеги чӀвалелъулха. Квешлъи гьабулев чи вихьараб мехалъ теланги абулеб, лъикӀлъи гьабулев чиясе кверги бакъулеб. Гьаб ахирзаман бугелъулха, диналъул вацал. ГӀали асхӀабас абулеб бугила, радияллагьу гӀангьу, ахирзаман кида щолеб абураб мехалъ, хӀакъаб бакӀги тун, гӀадамал батӀула жоялда хадур рекерулеб заман бугил, къиямасеб къоялде гӀагараб заманилан абун. Гьаб заман бугелъулха, диналъул вацал, нилъее къваригӀараб жо буго, лъикӀалдалъун нилъеда амру гьабулев чи, гъов чи кинав вугони балагьичӀого, гъос Аллагьасул каламги, аварагасул хӀадисги бицунеб мехалъ, гьав чиясда нахърилълъун лъикӀилан абун. Щай нилъеда нахърилълъайилан абулеб Аллагьасул калам бугелъулха, гьел чагӀи руго лъикӀлъиялда кверщел батарал чагӀи. Жакъа инсуца абулеб буго, 15 сонман буго вас бокьараб гьабулев вукӀайила, гъосда таклиф лъун бугилан абун. Гъодин абулеб букӀараани, гъов бокьухъе толев вукӀараанани, гьаб Къуръаналъул аят абулароан, нуж рукӀа лъикӀалдалъун амру гьабулелги, квешалдалъун гӀадамал нахъе чӀвалелгилан абун. Нилъеца, диналъул вацал, гьитӀинаб кӀодолъиялда бараб жоги гьечӀо, лъикӀаб жо бицине ккола нилъеца, кигӀан чиясе бокьулеб гьечӀонаниги, квешаб жо нилъеца какизеги ккола, гӀадамаца гъоб тезе кканани. Аварагас абулеб буго, диналъул вацал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб нилъер заманалда абулеб жо батила, щив чи вугонаниги, жиндир суннат ккурав, заман хӀапургъараб заманаялъ, питнаялда халкъ бугеб заманаялъ, жиндир хӀадисалдаги, жин Аллагьасул каламалдаги нахъвилълъарав чиясе буго шагьидасе щолеб кирилан абун. Цоги риваяталда абулеб буго, 100 шагьидасулгӀан кирилан абун. Гьелъ, диналъул вацал, имам вукӀа, тӀад ругел чагӀи рукӀа, муфтият букӀа, нилъеда лъикӀалдалъун амру гьабулел чагӀазда нахърилълъине нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги. Цоги гъоб бицараб гӀагарлъиха, гьанже кӀвар кьолеб жо буго нилъер диниял церехъабаца, кигӀан халалъаниги, гӀагарлъиха. Ар-Рахман, Ар-Рахим, Аллагьасул цӀарал ругоха нилъер гьаниб мажгиталда жаниб хъваралха. Гъозда гъоб бугоха Аллагь гурхӀулев, гурхӀел кутакав дуниялалдаги ахираталдагилан абун. Жакъа дун лъугьанани, Аллагьасул цӀар бугелъулха гъоб хурхеналда мисалалъе, нилъеца гъоб рахӀмуялъул гӀагарлъи, нилъер гӀагарлъи тӀезабулел чагӀи ругелъул, Аллагьас абулеб буго, щив чи вугонаниги жинца гӀагарлъиялда гьоркьоб хурхен тӀезабулев чи, жинца жиндехунги тӀезабизе буго гьесдехун, жинцаги тӀезабизе буго гьесдехун хурхен. Щай абунанила, гьеб жиндир цӀар буго, има жинца гьабила гьесе гьабулеб жойилан абун. Гьев чиясул, диналъул вацал, гӀагарлъиялъул хӀакъ цӀакъго кутакаб буго. Мадугьал вугунани кӀиго батӀиявха, цояв гӀагарав, цояв гӀагарав гьечӀев. ГӀагарасдехун мадугьаллъиялъул хӀакъги цӀунизе кколеб буго, гӀагарлъиялъул хӀакъги цӀунизе кколеб буго. Гьелъ нилъ хӀинкъа гӀагарлъи тӀезабиялдасан Аллагьас нилъ рикӀкӀад гьарула. Жакъа гӀадат билълъараб жо, аби щиб гьабилеб, ирс кьезе бокьичӀеб мехалъги, хур-хер гъоси вацасе вацгӀаласе кколеб мехалъги, дагӀба-рагӀиги гьабун, дица рикӀкӀадги гьавун, аскӀосаги вачахъун, дуе гьани ккезавула дие дуниялалъул боцӀиялъе гӀоло. Жакъа цеве вахъарас абичӀищ, Аллагьасул диналъе гӀоло щивниги чи дагӀбадуларилан абун, гьелъ, диналъул вацал, гьеб гӀагарлъиялда рокьи хирлъи тӀезабиялдаги саги нилъ рикӀкӀалъе. Ахиралдаги, диналъул вацал, садакъа-хайраталде нуж ругелъулха лебалалги гьабулебги, гьеб «Инсан» фондилан абулеб жоялъул имамас гьеб мехалъ гьадин бакӀарулеб буго, мискинзабазе кумекалъе буго, гъоб глухонемоязул мадрасаялъе буго гьабсагӀат, щибаб гьанже цо рузманалда абейилан абун имамасда абураб бакӀарулеб. Гьединго мискинал хӀажатал чагӀазе кьезилан абураб мехалъ, нуж сахавалъи, диналъул вацал, гъоб жакъа нилъер муфти кӀудиясги, идаралъги кӀудияб, муфтияталъги кӀудияб кӀвар кьолеб жо буго, мискин чагӀи тӀагӀинародай Дагъистаналдаса. Гьединго закат кьолев чияс закат кьелародайилан абун, гьаб закаталъулги, диналъул вацал, исламалъул рукну бугелъулха, Аллагьас Къуръаналда кӀал кквеялда цебецин рехсон буго закат. Как баялда хадуб рехсон буго кӀал кквеялда цебе. Гьелъ гъобго гӀадинаб паризаяб жо бугелъул, гӀи-боцӀи бугесги, кодо гъурущ бугесги, гӀарац-месед бугесги, имамасда дандбан жинда закагӀат тӀалъулищ, гӀадамазда лъазе кколаро батӀаго дуца закагӀат лъие кьолени. Гъоб парз лъазабейила гӀадамазда абулеб буго муфтияталъ, гъоб пулана имамасухъе кьел абулеб жо гуро, дуца цӀехезе цӀехун, гъоб щолел тайпабиги цӀехун, гъол чагӀазухъе гъоб закатги кьолеб бакӀалде щвезабизе букӀине лъазабе, диналъул вацал. Гьеб «Инсан» фондалъулги гӀемерал хӀалтӀаби Дагъистаналда, нилъер районалда гьечӀонаниги, лъаратӀа районалда цо мискинал чагӀиязе гьадин нужеца кьун, нижеца кьун гӀадамаца бакӀарараб гӀарцуде цо рукъги рагъиги, доб Юждагилан абулеб доб Дербенталдехун дубехун, ункъо-щуго-анлъго цо рукъ рагъи, гьединал кухне, гьединал бакӀал рараб бакӀал гъол гӀадамазе букӀинеха. Щай абунани, жакъа хӀукуматалъул пенсияйилан абун, дотацияйилан абун цоги гъурущ, гьудула хӀалтӀулев вугилан абун, нилъее кьун бугелъулха Аллагьас. Нилъеца гьаб церахъараца абунаха, 100 гъурущалъул 90 гъобаги тун, 100 босулеб букӀанилан абун. Бакълъугъа кӀудияс, къуддиса сирругьу, киданиги кодобе 10 гъурущ щвараб мехалъ цо гъурущ кьолеб букӀанила садакъадил абулев. Нилъ сахавалъи, БетӀергьан Аллагь нилъее кутакалда гьарзаго сахавалъизе вуго. Диналъул вацал, Аллагьас аварагасул шафагӀат, устарзабазул, вализабазул бербалагьи нилъее тӀаса унгеги. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. Сордо рогьиналде тӀадеги рахъун, тӀагӀат гьабулезул баракат щвайги. Щвараб макьуялъе мутӀигӀлъичӀого нафс къезабулезул мухъилъе ккайги. Эбел-эмен, устар, Бичасул Расул разияб хӀалалда хьвадизе кӀвайги. РухӀ бахъулеб лахӀзат иманалда ккун, Аллагь гурхӀаразул кьерилъе ккайги. Ккараб мунагь-хатӀа Халикъас чурун, рацӀцӀалъун рахъаги гӀарасаталда. ГӀазабалъе хӀакъал ругонаниги, РахӀманас гурхӀун тун хвасар гьарейги. Гьаризе гурони бажари гьечӀел, БетӀергьан, нахъчӀваге, дур лагъзал ругин. Дуца нахъе чӀвани, тӀокӀалъ ниж ине БетӀергьанги гьечӀин, къабул гьарун те. ГурхӀел цебе ккарав РахӀманур РахӀим, гурхӀа мун нижеда щибаб лахӀзаталъ, мун гурхӀичӀунани хвасарлъи гьечӀин. ЧӀорого ритӀуге гьарун щварал ниж. Я Рабби, нижер Аллагь, ахӀи буго дудехун, АхӀмадил умматалъе ургъел бия гьабеян. Балагьал тӀаса росун, тӀаде рахӀматал риччан, тӀагьал рухӀалъе гӀоло гурхӀел цӀикӀкӀун гьабеян. Гьаб ахир заманалъул загӀипал нижер рухӀал жужахӀалъул цӀедасан цӀуне дуца, БетӀергьан. Дур цӀобалъул гӀатӀилъи гӀорхъи гьечӀеб бугелъул, гьалмагъ гьечӀеб рукъалъул къварилъи тӀаса босе. ТӀолго муъминзабазул рекӀелъе иманги тӀун, Аллагь мунан ахӀулеб хӀухьел къотӀизе тоге. АхӀмадгун данделъулел даражабиги рикьун, рухӀ бахъулеб сагӀаталъ сагӀадат насиб гьабе, тавбуялъул рагьукъан къварид гьаруге, Аллагь. Ахир заманаялъул гӀаламат тӀатун бугин. Тавбу, астагъфируллагь, шукру, алхӀамдулиллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгин рухӀ гьуинал махӀаздалъун, салат-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан.